À la page 42, chapitre 4, Microsoft Excel, leçon 4. L'objectif de la leçon, changer l'orientation du texte dans une cellule. إذا عنا الإكريتور بهالسلول نحنا بدنا نغير لها اتجاه الأورينتاسيون تاعها. كاشي et afficher une colonne. بدنا نزيد كولون ونخفي كولون. cacher et afficher une feuille. بدنا نخبي صفحة. protéger une feuille de toute modification. protéger يعني أنا بدي أعمل بروتيج لهالتعديلات اللي اشتغلت فيها. كلن هول اليوم بإذن الله حنشتغلهم. Première étape, lancer les programmes Microsoft Excel. Première étape, lancer les programmes Microsoft Excel. Deuxième étape, appliquer les mêmes formatages. بدي أطبق هالابليكاسيون اللي عندي هنا موجودين على الفيجور. التروا fusionner les cellules. ندمج cellules من B2 jusqu'à F2. B2 يعني هي عم نحكي عن هي. بدنا نعملها مير سيلول. بدنا نعمل سيلكسيون لها السيلولات موجودين عنا ونطلع مير سيلول. حنتعلمها هلا كمان عنا على اللابتوب. Deuxième étape, changer l'orientation du texte. My expense. هاي الماي اكسبونس هالمو هادي كانت مكتوبة عنا كتابة عادي نورمال. عملنا غيرنا عملنا شونجي للأورينتاسيون تاعتها. اوكي كمان اليوم حنتعرف كيف نعمل شونجي l'orientation du texte. Comme les montres la figure مثل ما شفناها هون. Puis 6 à la fin de l'exercice, cachez la colonne F et la ligne 8. بدنا نخبي الكولون F واللينية 8. protéger la feuille sheet 1. بدي احط لها بروتيج يعني مخفية. احط لها كلمة سر. هلا حنشوف كيف بدنا نشتغل فيهم. Première étape, regardez bien au laptop. Lancez le programme Microsoft Excel. puis كليك لنا ستار. كلنا صرنا نعرف نفوت ستار. نعمل كليك ستار. كليك Microsoft Excel. après sélection. أنا ما عندي هون يا مدام البي 2 للإف 2. عنا من الجي jusqu'à sélection. جي سيلكت. نعملو sélection لهالسلول هول. oui. puis clique merge cellule pour merge la cellule. ok. puis remplis les tableaux suivants. Changer la couleur de cellule comme ça. On clique sur le saut, puis choisis la couleur rouge par exemple. Changer la couleur du tableau. Remplis le tableau comme ça. Changer la couleur. Choisis quelle couleur. puis dessiner cette forme. puis merge cellule. quand même نعمل sélection la D ou le E jusqu'à 10 ligne 10. اوكي بنعلم من بعد ما علمنا هي مدام نعمل merge cellule. après oui changer l'orientation du texte. sélection. clique ici. après choisis cette forme du compte. orientation AB. clique cette forme ou verticale caractère ou cette forme. rotate texte up. rotate texte down. format cell alignement. j'ai choix. la sélection. puis changer la couleur du cellule. par exemple rose. où est la couleur rose? ici. la sélection my expense. puis clique cette forme et changer la couleur du cellule. clique sur choisis la couleur rose. c'est la première étape. puis madame. Quatrième étape. Pour cacher la colonne, clique sur son en-tête pour la sélectionner, puis cliquez sur Home, Format, Hide and Hide colonne. Pour cacher
un colon, sélection ici comme ça. puis clic فورما. شنو هلا فورما وين؟ بدنا نخفي نحنا كولون. اوكي فورما هيد hide colon. La colonne disparaît, elle est cachée et non supprimée. Pour l'afficher de nouveau, sélectionnez les deux colonnes qui l'entourent, puis cliquez sur Home, Format, Hide and Hide colonne. يعني نحن حتى نرجع نرد هيدا الكولون يلي هو منمحة بس تخبى عنا تخبيه. Sélection le tableau, puis clique Format, Hide and Hide colonne pour disparaître. Puis 7. Pour protéger une feuille sheet contre les modifications, cliquez en Format Protect Sheet. حتى نوضع على هالصفحة يا مدام كلمة سر نحن مثل ما بنعرفها باسورد. كليكي فورما بروتكت شيت على اخر الصفحة تحت. اوكي بروتكت شيت حتى نحط له كلمة سر، يعني انا بقدر فوت عليها هالصفحة بس غيري ما بيقدر يفوت ولا بيقدر يغير عليها. يعني هي بتظهر قدامه بس ما بيقدر يغير فيها شي ابدا. par exemple j'écris 1 1 1 1 4 1. اوكي je répète 1 1 1 1. اوكي هلا نشوف j'efface ما محاشي. pourquoi؟ لأن عندها باسورد. je faire فورما protect sheet. طيب حتى نفك القفل نحنا un protect sheet. Pour annuler la protection de la feuille, clique sur un format un protect sheet. Comme ça, ya madame, je clique format protect sheet un protect. J'écris 1 1 1 1 4 1. Ok. J'ai modifié. عدلت فيها هلا. شفنا هاي مدام. Enregistrer et fermer. إذا نحن عملنا changer la couleur. Non. Première étape, insérer un tableau. Deuxième étape, sélectionne les cellules. Merge cellules. Sélectionne les cellules et clique sur merge cellules. Changer la couleur du cellule. Puis, sélectionne cette colonne. J'écris My Expense. Sélection My Expense. Puis, clique AB pour changer la rotation. Puis, remplir le tableau. Changer la couleur du tableau. Changer la taille ou la largeur du cellule. N'est-ce pas? Puis, je mets Protect Sheet. Ok? Protect Sheet. Et cache la colonne et disparaît la colonne. ok كيف نخفي كولون كيف نرجع نظهره لأنه ما بيكون منمحى بس بيكون عملوا تخبي. puis je mets une password la sheet. clique format protect sheet pour annuler la protection de la feuille. قلنا جي كليك on format and protect sheet. بنرجع بنشيل الباسورد مثل ما انتبهنا واشتغلنا هون. نركز المعلومات كتير براسنا، واللي عنده أي سؤال فيه يتواصل معي يا مدام على الخاص. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.